Hnub no ces wb niam pog coj wb tuaj saib npawg lawv li dib ntawm lawv teb no. Ntawm no ces lawv cog ib yam tim Kaus Lim li na, lawv ua las qha khum rau ces lawv cog hauv no ces tso dej yom xwb ces nws tuaj li no ces kab tsis plev lawv li dib li os. Lawv li dib ces zoo nkauj li no na. Lawv de rau kuv niam pog coj mus muag, kuv niam pog tuaj lab tom ntawm lawv pais muag na. Ntawm no ces yog lawv li fam dib os, lawv li dib mas zoo nkauj li os, tab sis mas ob hnub no ces lawv muab de de ces nws twb tag no na, ces tshuav cov niag tsis zoo nkauj no xwb os. Ces nws twb yuav dua taw ces thiaj li zoo no xwb. Ces kuv coj kuv tus me ab tuaj saib lawv li dib mas nws tsis tau pom tej no dua li lauj, nws haj li ntsia laib ngoos ngoos li no xwb os. Kuv tus me ab ces nws twb tsis tau noj tshais li os, wb cia li coj nws tuaj nej saib, niag me nyuam txoj pob no mas xav mus kov tej no saj. Cov niag dib no mas chob chob na, tiag tiag mas tsis pub coj me ab nkag los, phob vaj nws kov kov tej no ces tsam chob nws. Nej saib nws tseem txi txi vaj dib li no zoo nkauj no na. Lawv li dib tseem zoo nkauj li no, tseem rau xiab li no xwb na. No yog cov twb txi tom qab thiab, lawv twb tias lawv de mus ob peb phaum lawm. Nej saib tej txiv txawb quav plis no mas nws nyob puag tom tej hav zoov no xwb os. Thaum peb me nyuam yaus mas yus mus ua teb pem toj siab mas thiaj li pom xwb os. Nim no yus loj loj ces yus nyob nram nroog ces yus tsis pom tej no li os. No ces yog lawv daim teb zaub pob na, lawv twb cog zaub pob dua taw tas na, lawv twb muab txiav tas lawm, ces tshuav kaus zaub pob xwb na. Tuaj txog pem tej teb no mas nco txog thaum yus me nyuam yaus yus niam yus txiv coj yus mus cog cog zaub pob pem toj siab tshaj li os. Sawv ntxov ces kuv tus tub twb tsis tau noj tshais li ces haj li coj tuaj noj tshais tom teb no. Coj tuaj noj tshais tom teb no, nws cav noj mov qab los thiab na, los xyov yog nws tshaib plab xwb os. Nws sawv lig lig ces cia li muab nws da dej tsuag tsuag ces peb tuaj noj tshais tom teb no, cav noj mov qab los, cav zoo siab luag ntxhi thiab. Zoo ib yam thaum yus me mus pem tej teb thiaj li noj mov qab los thiab xwb kab, ces ntshe nws thiaj li noj mov qab los. Xyov tsam no es nws tshaib plab heev heev es nws thiaj li noj heev cuag no xwb os. Tuaj pem tej teb no ces yog thaum tav su ces yog yus mus ua teb khwv khwv los ces yus yeej noj mov qab qab los thiab na. Saib nws ib pub nws noj mas nws yeej noj lawm li lawm li os, noj mov los qhov ncauj tas li no li na. Nej saib noj kiag ib diav tas tus sis rov qab noj kiag ib diav xyov nws puas leb zom li, nws cia li muab nqos kheej xwb os. Hnub no ces wb nyob nram tsev wb ces wb phaj mus tawm tawm yav tshav ces wb dub tawv li no li os, wb tsis dawb li na. Kuv tus me tub es thaum nws yug los mas nws dawb dawb, tiam sis ob hnub no ces kuv coj coj nws mus ua si ces yav tshav tas li ces nws dub tas li no li na, nws tsis dawb li os. Thaum peb tseem nyob nram hauj lwm ces nws noj mov pam hnub, wb los pem zos no ces coj coj nws ua si ces tsis muaj sij hawm pam mov nws noj ces ob hnub no ces nws cia li txawj noj mov lub na. Kuv saib mej lub ris mag nrhav tas. Mus dab, twb de ntsis taub, ntsis zaub pob na, kaus zaub pob. Kuv saib pog tuaj de ntsis, pog de zaub no. De kaus zaub pob. Peb nws mas tig tod tig tod thiab. Kuv tsis de koj de. Tsis yog os. De kaus zaub pob pem noj. Tav kag zaub no los. Nce tsis tau toj. Tshau Kun Kab Ka Tun. Thaum peb tuaj ces peb nres ntawm kev ces muab lub, tam sim no ces muab peb lub zam mus nram no, peb lub mus poob no ces nce los tsis tau ces thiaj li yuav tsum muab ntoo txiav, tsis muaj hlua li ces thiaj muab ntoo los khi li no mam li cab nce los xwb na. Ua, huab rau thov. Kuv muab mas. Khi ntoo no mas thiaj cab tau. Xav tias ntshe lub tsheb yog, peb kuj lub tsheb yog ua fos no, nws ib fob fob ko teg na, tua xuv xwb na. Neb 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 na xib. Hnub no ces kuv tus me nyuam xav xav pem kev li os, xav kov av tej no sab plaws. Ces thiaj li muab khi tas sim tsav cab he nws cab pos laib no nawb, nej sim saib he nws cab pos laib nawb. Cab kiag li no nce los na has, hlua tu nrho. Cov niag hlua no ces nws tsis yog hlua cab khoom, nws yog hlua zaub khoom ces nws tsis khov na. Mus teb mas nqa cov no thiab nqa cov niag hlua khov khov mus, thaum yus sum tshawv ne thiaj li muaj hlua cab tsheb na. No ces thiaj li muab tus ntoo pab khi dua xwb ces thiaj li cab li no xwb os. Ua tas hlua tu ces tsam no lub cab laib los lub nrad ho li plam li no thiab lawm, rov qab pem kho dua nawb. Kho tas ces thiaj li cab kiag na laib nawb, nws poob ib qho tsag me me ntawd xwb os, tab sis mas qhov ntawd ces nws ho tsis yog four wheel ces nws tsis muaj kias slow ces nws tsis txawj nce los laib na, lub no nws tsis yog four wheel na ces nws thiaj li tsam ob peb lwm los nws nce tsis tau ces thiaj yuav tsum muab cab li no, ces yuav tsum muab ntoo ua li no thiaj tsis sib laug thiab na thaum nce tau los. Cab tau tsheb tawm los ces peb rov qab mus tsev os, txoj kev no ces txoj kev thiab peb tuaj tom teb puag ta na. Ntu kev no ces tseem zoo na, nim no cas lawv cog yees pha la puv ob sab kev tas li os, nej saib thaum tshaj plaws, thaim mas co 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 no xwb na, mus teb mas muaj me nyuam nyob hauv plab mas ntshe xyov ua cas mus txog teb los. Kev thaum tshaj plaws li os. Tej ntoo yees no twb loj loj li no, lawv twb cog ntev los lawv twb muab hlais hlais hlais. Tej kev no ces kev mus teb xwb os, qhov no mas twb thwv vaj hais tias kev tseem zoo tshaj na. Yog qhov puag ta peb nce los mas kuv tsis laib thaim ntawd mas kev phem phem na. Ntu kev no ces nws yog kev av xwb, ntshe yog ntuj los los nag ntshe kev kuj tseem mus tau thiab os. Ho nej sim saib tej hav tauj no kuj hnyiab tag li no li os, lawv pem toj siab tsis zoo li no xwb tiag. Mus nyob nram nroog ntev ntev mas tsis laib caij tej niag kev thawv thawv no mas tsis tshis li os, caij mas yuav tsum tuav zoo zoo xwb, tuav tsis zoo mas tab hauv qoov lawm. Qhov no mas tseem tiaj tiaj os, nim saib mus txog nram qhov niag ntu kev yuav nqes mus nram tus choj Vias na. Mas qhov no mas lawv muab khaub tsa tob tob li no na. Yog roob ces lawv mus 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 ces kev qawj zuj zus ces nws thiaj li mus no na. No twb tsis yog ntuj los nag na, no yog ntuj los nag ntshe nce plav toj no tsis tau na. Peb cov Hmoob mas nyiam tsav four wheel mas thiaj li mus nce toj tau. Lub no tsis yog four wheel mas yog plav toj no kuv xav mas yog ntuj nag mas ntshe nws nplua nram no, plav toj no muaj ntsis ntxhab ntag na. Ob sab kev no ces Hmoob cog xyoob puv tas li no li os. Nej saib, peb los txog nram qhov kev no ces nws yog qhov niag kev thiaj phem phem li na. Nej saib hauv kooj mas nws tsis phem os, tab sis mas Tiag tiag mas kev tsis zoo li os, nej saib co tshaj plaws. Nram no ces yog txoj kev mus puag tim Huab Xais os, es nram tus tshaj Vias na, ntawm Khej Me na. Ob hnub no ces Hmoob Khej tsis muaj dej siv ces lawv pheej tuaj ce tom no mus leej Xoom Kas hwv na. Lawv tuaj ntxuav tsheb tuaj ntxuav npua tom tej no xwb os, tsis muaj dej siv li os hauv Khej Me. Ces twb tsis muaj choj hla li ces cia li tsuj kiag dej hla li no xwb na, yog dej me me mas thiaj hla tau. Kuv tsis paub tias lub sij hawm dej loj loj nws zoo li cas kuv tsis khaws pom hab na. Ces qhov no mus ces ho ua kev concrete lawm hab. Ntshe lawv muab ngoob txog qhov no xwb os, phob qhov no haj li yog ntawm Khej Me ho. Sab tid mus ces mus puag tim Huab Xais, kuv tsis paub tias lawv puas tseem yuav ua kev puas tom na. Ces peb los txog ntawm no, ces txog kev no ces lawv yeej ua concrete ti ntua pub pem qhov niag kev loj pem na. Kuj tsis loj thiab, txaus xuas ob lub tsheb. Ces no peb nkag mus puag tom Farm Thavi Xab na hauv Khej os. Ces no yog lawv li phwv thij na, ces thiaj li lawv thiaj muab kev luam ua pob zeb li no kom nws haj li zoo khiav tsheb xob nplua nplua na. Ces peb thiaj li los hauv no, ces peb mam li sib ntsib dua. Kev thaws thaws li, saib txaij txaij qhov muag los lam saib na. Txog lawm, peb tus me ab tsaug zog, thaws thaws los kav nws yeej tseem tsaug zog tau thiab.